Ахь нехан хӀума дуьйцур ма дац хьуна, хьан даг чохь хьагӀ хиллачул тӀаьхьа бен. Ткъа хьагӀо а, ийман а цхьана даг чохь гуллур дац аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла долуш и цхьа хьадис тоъа дезара вайна. Бусалба стеган дег чохь, я цхьана лайнан дег чохь ийман а, хьагӀо а гуллур ма яц аьлла. Нагахь санна хьоьгахь хьагӀ йолуш хьо валахь, ахь гӀийбат дийр ду хьуна, ахь мотт-эладита лелор ду хьуна, ахь нехан хӀумаш дуьйцур ду хьуна, ахь нехан бахамаш буьйцур бу хьуна, хьо нехан хӀумаш толлуш тӀаьхьаваьлла лелар ву хьуна. Хьенан бохам бу иза? ВаллахӀи, бац, АллахӀ Делан гергарчу нехан бохам. Мунепикъ бохам бу. Мунепикъалла ю иза. Мунепикъаллех цхьа дакъа ду иза нехан хӀумаш леладар. Нехан хӀумаш тӀаьхьаваьлла лелар. Нехан сакхталш гучуяха гӀертар. Нехан сакхталш йийцар. Маттаца цхьаьнгара яьлла хила йоьшу ледарло, и нахана йицъелча, и ницкъ ца ялийтар. Иза мунепикъ.